ispitivati? Hoće. Čim, viš kako ima jednu ženkicu, vidi. Vidi kako je krasna. Koji pjeva? Dva mužaka imam, jedan od njih pjeva. Ja. Višova? Ha? Čekaj, koji višova? Idu on van svi. I dođu. Da vidiš. Evo je otvoreno. Smiješ slobodno. A ti pevaš mene, a ti pevaš mene, ha?